Oi, himbai di, himbai di, himbai di. Mat ni simi se phainai, rally phainai, mat ni simi himbai di. Norok jotono sai mano, chini bubagrani dagimung bai chwng tini chini santai, chini manthai chwng sanna bagwi tei memorandum joma rwna bagwi chini jirani SDM o chwng phai sokphaijak. Chwng tabuk memorandum rwna bagwi chwng oro pal pal khai chini strength tei chini Greater Tipraland bagwi je parisek je samung nangsak chwng jotono khlainai, haini bagwi chwng oro pal khe phaijak. Tamni hwnkhe tini norok jotono sai manphiro, tini hai salono chwng 1984 sono chwng seven schedule manwi chwng je, six schedule manwi chwng je ADC form khlaimani, ADC no twino chwng tabuk teisa Greater Tipraland ni chwng dabi khlaimani, abono shanti suntungo, shanti babe chwng pairwna bagwi chwng tini kuthum laijak oro. Chwng omo tini jirani SDM ni thani rwnai, omo SDM thani rwthini chini oro tongnai chini oro nino MDC saheb, chini oro bwskango tongo chini Mojlishpur Block President, borok gwnang Sir Sudhir, yango tongo Mojlishpur YTF President, borok gwnang chini Milton Debbarma. Gwnang liya. Chwng oro tini chaita constituency bai luajijak, Mojlishpur, Mandai, hwnkhe Takarjala ni ordek ongso jara chini yang FD o, SDM o kwlainai tai Khairpur. Chwng 12ta ni bisingo chwng memorandum joma rwnani bagwi chaitogwi tongo. Hambai.